Azul fell-awen ay atmaten, a tisetmatin, a wid i ɣ-d-ittwalin kul ass lawan-agi. Tadwilt Laṣel n tidet i d-yuɣalen ar ɣur-wen. Nekni nekcem-d s ixxamen-nwen s lehna tameqqrant. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ikcem-d s ulawen-nwen, ikcem-d ar tudert-nwen s lferḥ d ameqqran, axaṭer d netta i yellan yettraǧu ar tewwura n wulawen-nwen. Ass-agi teldim-as-d tawwurt mebla ccek. Ihi, ay atmaten, ḍefret-d imeslayen-agi, ad d-nawi akkagi nekk d Dda Yidir akked Dda Ɛli, ad s-iniɣ dɣa merḥba yes-wen ula d kenwi. Azul fell-ak. Slama-k a Dda Yidir. I Sidi Ṛebbi yeqqar-awen, ṣebret, ṭṭfet, kemmlet akka di ṣṣber-nwen, axaṭer ṣṣber-nwen ad d-yawi lfayda meqqren. Ur ttḥirit ara ma yella kra tḍelbem-t akka i Sidi Ṛebbi, ur ad i-d-iwwiḍ di lawan-is, axaṭer d netta kan i yeẓran lawan iwalmen akked lmeḥwiǧat i wen-iwalmen. Sidi Ṛebbi d amekdi, d win itteṭṭfen deg wawal-is, axaṭer s yiman-is d awal n tidet i yella. Ihi, atmaten, ad nkemmel taqsiṭ-nneɣ ɣef Yeɛqub, ɣef tikkelt tamezwarut mi d-newweḍ, meḥsub nwala-d amek i t-iburek Sidi Ṛebbi, xas akkenni ixdem-as tiɛekkirin, ixdem-as akka tikerras, uḍeggal-is Laban, lameɛna Sidi Ṛebbi ikemmel di lbarakat-is, axaṭer iqsed-d i wakken ad t-ibarek, ula d kenwi, ihi Sidi Ṛebbi iqsed-d akken ad ken-ibarek, akka i ɣ-iburek ula d nekni. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi kra imeslayen ɣef wayen yeɛnan taqsiṭ-agi. Amin. Amin. A Dda Yidir, tzemreḍ ad tkemmleḍ akka d leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, amek, ma yella Yeɛqub iqqim di tmurt-nni ukud-sen, iqqim akked uḍeggal-is, neɣ ikker iruḥ-d syenna, d acu d-iwwi yid-s, ma tzemreḍ akka ad d-tawiḍ s ttbut. Nezmer ad nɣer akka kra, uqbel ad uɣaleɣ leqraya, bla d-smektiɣ kan i yimsefliden i ɣ-d-yesmeḥsisen, ɣef wayen yeɛnan nwala Laban amek ur yeqsid ara ad iserreḥ i Yeɛqub ad iruḥ. Iɣaḍ-it lḥal, ayen yewwi yid-s n cci, ttusemma am akken d takerḍit yuker. Ttusemma ayen i yebɣu yexdem ur yeqbil ara. Dɣa, dagi, ayen yuran deg yixef wis 31, dagi, taṣeddart tis 17, yenna-d: "Yekker Yeɛqub, yesserkeb arraw-is d tulawin-is ɣef ileɣman, yiwi yid-s lmal-is d wayen akk i d-yesɛa, i d-iḥer di tqeḍɛit-nni." Dɣa ikker iruḥ ɣer Fadan, si Fadan Aram, di tmurt n Fadan Aram, i wakken ad yuɣal ɣer baba-s Isḥaq, ɣer tmurt n Kenɛan. Ma d Laban yella iruḥ ad yelles lmal-is. Racila tekker-as-d, tewwi-as-d, tuker-as-d tiɛencurin. Tiɛencurin-nni. Acu tiɛencurin? Tiɛencurin, ccɣel, des statuettes. Des statuettes, i nezmer ad nini, tisebdadin. Tewwi-tent yid-s. Dɣa, zemreɣ ad d-iniɣ dagi, kemmleɣ ɣer zdat, yenna-d, ayagi ccɣel lexdeɛ, am akken yexdeɛ Laban aɛmuri. Ur as-yenni ara belli ad iruḥ, yerwel s wayen akk yesɛa, yezger asif akkin i Lufrat, yeṭṭef abrid n idurar n Galɛad. Laban, yenna-d dagi, yetbeɛ Yeɛqub. Ass wis tlata, ssawḍen-as-d lexbar i Laban belli Yeɛqub yerwel fell-as. Laban yiwi atmaten-is yid-s, sebɛa wussan netta d tikli, armi yelḥeq ɣer wedrar n Galɛad. Deg yiḍ, iḍher-as-d Sidi Ṛebbi di targit i Laban aɛmuri, yenna-yas: "Ɣur-k ad s-tiniḍ kra i Yeɛqub." Donc, Laban-agi iruḥ-d ar ɣur-s, lmeqsud-is i wakken ad s-ixdem ṭṭar i Yeɛqub. Yeqsed-d, d ayen, d ddreɛ, yezmer ad s-ikkes akk ayen yesɛa. Ttusemma ṣṣwab ur tɛedda ara ɣur-s. Ur tɛedda ara ɣur-s, heḍren, ẓer kra n ubrid, yettɛawad-as tikkelt akka, tikkelt akka. Dagi qsed-d ar yini, yetbeɛ-it, am akken, ttusemma yerwel fell-as, yesɛa lmara. Imi yewweḍ ar wedrar ihi n Galɛad dagi, d acu n ssebba yeɛni tiwwi? Ini-as, yebda tiḥila-nni-ines, ini-as truḥeḍ, ur yi-teǧǧiḍ ad sellmeɣ ɣef yessi, tewwiḍ-tent am akken d timeḥbas i tent-tewwiḍ, amek akka d tarewla terwleḍ fell-i. Ini-as, amukan ẓriɣ txaqeḍ ɣef tmurt-ik, amukan i yi-d-tenniḍ, tiqik-nniɣ, di saḥel n Rebbi. Mi netta yagi d ssiyasa-nni, zemreɣ ad d-iniɣ n ddunit, lehdur kan. Tin n ṣṣeḥ ur yebɣi ara ad s-iṣeḥ. Mi daɣen yeggad, axaṭer Rebbi yenna-yas di targit, yenna-yas ɣur-k. Iɛeggen-as-d. Iɛeggen-as-d. Acu kan, win akken, d acu yeɛǧben dagi deg Yeɛqub, nekk bɣiɣ ad ḍseɣ dagi, bɣiɣ ad ḍseɣ, xaṭer akken i d-yerwel si gma-s i yerwel zik i d-yuɣal. Muqel kan, Yeɛqub, incroyable, mi d-nniɣ tedwilt-nni iɛeddan, nniɣ-d, ad nwali mazal ad yexdem kra n leḥwayeǧ, yeɛni, mazal taknikat akka yerwel, s trewla i d-iruḥ, s trewla i d-yuɣal. S trewla i yuɣal, akken i d-yusa ara d-yuɣal. Akka balak i tt-id-yumer Rebbi, yenna-yas-d, voilà, akken i d-tusiḍ ara tuɣaleḍ. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ dagi, ẓriɣ tura, axaṭer netta iwala arraw n Laban tura bdan kerhen, neɣ ad ttasmen, ad ten-ittɣiḍ lḥal, amek akkagi wagi yusa-d s leḥnak-is, akken qqaren ɣur-neɣ nekkni di tmurt, yusa-d s ifassen-is. Ulac. Tura yuɣal s lxirat. Alors, am akken ikat udem n Laban yuɣal yettbeddil. Mbeɛd, win isem-is, yejmeɛ-d Yeɛqub, yejmeɛ-d tilawin-is, yejmeɛ-d arraw-is, ini-as muqlet kan, ini-as tura udem n baba-twen atan ibeddel. Ini-as twalam Ṛebbi amek i iburek, amek iburek baba-twen. Ula d nutni nnan-as, voilà, ula nekkni d baba-tneɣ yezzenz-aneɣ. Tura 20 sna i yeqqim din akat. Alors Ṛebbi iḍher-as-d i win ibeggen-d iman-is i Laban? Non, non, ibeggen-d iman-is i win isem-is Yeɛqub, ini-as d lawan ad tekkreḍ ad truḥeḍ. D lawan. Acu netta mi d-yekker ad iruḥ, ur iweṣṣa ara, ur iciwer ara Laban, yeɛni akka s lemɣawla, s Xaṭer yeẓra lukan ad t-iciwer ad yagi, ad yeɛreḍ amek ad t-iṭṭef, amek ad t-iḥbes. Ad t-iṭṭef, ad yili wamek. Netta daɣen Yeɛqub yeẓra, akken i t-id-yeɣra, akken acḥal 20 sna i yeqqim din akka, tura yewweḍ-d lawan ad yuɣal, yewweḍ-d lawan dayen, ur teqqim-d ara, amek s-qqaren, ulac acu i t-icerken di tmurt-nni, yerna ilaq daɣen netta akken i t-id-iwɛed Sidi Ṛebbi, akken yewɛed daɣen imezwura, lejdud-is, ilaq ad yuɣal ar tmurt akken i t-id-iweṣṣa baba-s, i wakken ad yuɣal tura yesɛa arraw-is, 11 yid-sen, s widak, ixuṣṣ kan Benjamin, mbeɛd Benyamin, mbeɛd ad nwali amek ad d-ilal. Acu kan, Rachel texdem, akken d-neqqar, yiwet lfalṭa, texdem yiwet lḥaǧa ur ilaq ara, tewwi-d tisebdadin-nni timecṭaḥ, yeɛni les petites statuettes, ɛebden lawan-nni dinna kat, terra-tent ddaw n welɣem, welɣem-nni teqqim fell-asent. Alors netta mi iruḥ, yewwi 3 ayyam, yeɛni 3 ayyam l'avance i yewwi ɣef win isem-is, ɣef Laban. Laban mi yesla tuɣa déjà win isem-is Yeɛqub iruḥ, 3 ayyam-agi mi iruḥ. Asmi t-id-yewweḍ lexbar, Yeɛqub iruḥ, 3 wussan. Non, mbeɛd mi d-iruḥ, décidin ad ruḥen ad t-tebɛen, nniɣ-ak armi d ass wis 7 i d-ilḥeq, xaṭer yelḥa. Mbeɛd asmi Laban yekmen akkagi, yeẓra iruḥ-d yella ulli-nnes, nnan-as d atan Yeɛqub iruḥ ɣur-s 3 ayyam-agi mi iruḥ, iruḥ-d s lemɣawla s tazzla, iman kat deg yiḍ, Rebbi ibin-as-d, ini-as ɣur-k la kra i s-teqqareḍ, d ayen yelhan neɣ d ayen diri? Akk, ini-as. Ini-as ɣur-k acu as-in. Mbeɛd asmi t-yelḥeq deg udrar n Gelɛad, yemlal-it, ini-as ayen tewwiḍ akk inu, ayɣer yeɛni kan ur d-tusiḍ ara, ad nemsefraq, ẓriɣ ilaq ad truḥeḍ, ini-as yewweḍ lawan ad truḥeḍ, ad sellmeɣ ula f arraw-inu, ini-as arraw-i yessi, tga dagi d yessi, arraw-ik d arraw-inu, ayɣer kan ur nessemfraq ara di lehna, di, amek s-qqaren, s talwit. S talwit, voilà. Kayen yessewhamen dagi daɣen, d ayen, tecfam asmi i d-iruḥ Ibrahim, asmi i s-d-yessawel Sidi Rebbi, deg umkan-agi, di tmurt-agi. Nesla-d belli llan isebdaden akkagi, ẓer kkren-d xeddmen les statuettes-nni akkagi. Atmaten-is, kra i iɛac, tawacult-is, acḥal tura, baba-s. 175 n ssna i iɛac Ibrahim, nwala mazal ar wass-a. Yerna iɛac-d mmi-s, xaṭer yemmut, yerna iɛac-d Isḥaq, atan Yeɛqub yerna-d daɣen acḥal di leɛmer, mazal tisebdadin. Mazal, atan tura imi iruḥ, yekker ad iruḥ Yeɛqub d wayen akk yesɛa. Rachel, ini tewwi tisebdadin-nni, tusma wagi, mazal ar tura xeddmen dinna. Yernu Laban tella daɣen yiwet nniḍen ɣef wacu n ssebba ur yebɣi ara ad iserreḥ, ad iruḥ Yeɛqub, zemreɣ ad d-iniɣ, yeɛqel belli yettwabarek ɣef ddemma n Yeɛqub yellan dinna. Am akken ma iruḥ, yeẓra, zemreɣ ad d-iniɣ, am akken ad ikubi. Akken qqaren akken ad iruḥ faillite. Quelque part, yeɛni, deg wayagi yeẓra, d tugdin kan i yugad uma Sidi Rebbi, tusma yebɣa ad yeqqim dinna, axaṭer yeẓra ayen akk yesɛa yefti akka gar ifassen n Yeɛqub, yeẓra belli Rebbi yella yid-s. Cikkeɣ ara d-yeder lbaraka s truḥ, axaṭer Rebbi yenna-d si tazwara, akken d-nenna Rebbi d amekdi, yenna-yas win i k-iburken ad t-barkeɣ. Laban, yeɛni, akken tebɣu tella tiḥila-nnes, iburek Yeɛqub. Yeɛni, taggara n Laban, yeɛni, yezmer ad yerǧu, yezmer kan ad d-yini ula d Rebbi ad t-ibarek, axaṭer yella d ssebba n lbaraka i win isem-is Yeɛqub. Ṣaḥit a Ɛli, d asmekti yelhan, axaṭer d ayen i bɣiɣ ad s-t-id-nuɣal nekkini. Nniɣ-as, axaṭer, amek yeqqar, yugad ad ikuli, nekkin. Maɛlic, telha, wannect-agi umi nella. Ur yettkuli ara, ayɣer? Parce que yerbeḥ di ccetla, yerbeḥ di lǧerra n Yeɛqub, labud rrbeḥ-nni ad yeqqim, parce que sɣur Sidi Ṛebbi d-yekka. Mais l'idée daɣen n Dda Yidir, c'est que ma yella yiwen, zemreɣ ad k-d-iniɣ, par exemple, d aqeddac-ik neɣ taxeddamt-ik, trebḥeḍ fell-as. Ur tettserriḥeḍ ara kan akkagi. Daɣen Laban yezmer yesɛu deg uqerru-s, ad s-yini, kan ad s-serrḥeɣ daɣen rrbeḥ-nni kan i d-yettawi akken kan akk, ad iruḥ. Tfehmeḍ? Ẓriɣ Ṛebbi kan seg yella, donc ma refɣeɣ ad t-yeǧǧ ar ɣur-s. Tfehmeḍ? Alors donc, mačči d lmuḥal akken tikti-agi dɣa tusa-d uqerru n Nenna-d tadwilt iɛeddan Laban, ccɣel am akken yeɛqel-it déjà belli yettwabarek sɣur Sidi Ṛebbi. Uqbel déjà, asmi s-yefka yelli-s tamezwarut, yefka-yas ad ijewwej yid-s, ccɣel am akken iwala lbaraka di Yeɛqub, iwala d amdan yesɛan akka liman, yesɛan taflest meqqren, yetteklen ɣef Sidi Ṛebbi yeddren. Donc, yefka-yas tamezwarut, yerna-yas tis snat i wakken ad yili ula d netta di lettkal, meḥsub rebḥent yessi-s. Lameɛna, leɛmer-is, xas akken iwala s wallen-is belli Yeɛqub, yeɛni, Yeɛqub yettwabarek, quand même yexdem-as ticebbakin i wakken ad t-yeḥbes, akken ad t-id-yeṭṭef ar ɣur-s, i wakken ad yennerni kan lerbaḥ-is netta. D ṣṣeḥ, ouais. Akka Ɛli. Akka. Akka Ɛli. Ma tiliḍ akka d'accord akked ttefraḥeɣ mliḥ. Wala tikwal anda, axaṭer, amek s-qqaren, awal ma t-id-nexlef seg wawal n Sidi Ṛebbi, ma d-yezḍ gar-as, yettmuddu-d lmeɛna, yettmuddu-d azal. Axaṭer tura, awal irwi-d nekkini, rnuɣ-d cwiya, kečč ternuḍ-d cwiya, nettwali akka ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi lefhama, axaṭer lefhama neɣ trennu-d, ur s-qqareɣ yiwen yefhem akter n wayeḍ, axaṭer ayen i d-terniḍ keččini d ayen yelhan. D lmeɛna, tettsemma d ayen i ilaqen ad yili, axaṭer umdan ass-agi, surtout ma nmuqel amdan ur yezmir ara ad iɛac tiqsiḍin-agi am tikad-agi swaswa kan. Lameɛna di tudert-nneɣ n wass-agi, kul yiwen amek i t-id-yettɛac, xas mxalafent kra, lameɛna sɛant lmeɛna n ṛṛuḥ akkagi, lmeɛna d-ittawin nnfeɛ di tudert n umdan, amdan yettkemmil dɣa di tikli-is ar zdat. Dda Yidir, ma kra tesɛiḍ ad tt-id-ternuḍ, ternu-t-id. Ad nuɣal ar udrar n Galɛad. Nek Yeɛqub yella yesbedd iqiḍunen-is deg udrar n Galɛad, Laban, mi t-yelḥeq ula d netta, yesbedd aqiḍun-is netta d watmaten-is ɣef udrar n Galɛad. Dɣa Laban yenna i Yeɛqub: "D acu i txedmeḍ? Acuɣer i yi-txedɛeḍ?" Yeɛni kan kid awal. "Acuɣer i yi-txedɛeḍ?" Yeɛni ma kan netta ur t-ixdiɛ ara. Ini-as: "Tewwiḍ yessi amzun d timeḥbas." Yeɛni ini-as: "Acuɣer trewleḍ fell-i s tuffra? Txedɛeḍ-iyi. Yerna ur tesselmeḍ ara, ur yi-tesɛelmeḍ ara. Tili ǧǧiɣ-k ad truḥeḍ s lferḥ, s ccna, s ṭṭbel, d ubendayer." Tusemma, yeɛni, ini-as, yeɛni, tikli, mka yecawreḍ, ilaq i truḥeḍ mebla, yeɛni, ulac kra n ccwal, ad truḥeḍ s lferḥ, ad k-nexdem tameɣra. Netta i yezmer ad d-iniɣ ssyasa n ddunit, amek i tekkat abendayer s ubeḥri. Ẓran lḥaǧ ifat-iten, dɣa ad awin akk. Mɛad ad s-qqaren Allah, Allah. Dagi, yeɛni, yeffeɣ-it leɛqel imi ur t-yeǧǧi ara ad isellem ɣef yessi-s, yeɛni iɣaḍ-it lḥal, tusemma, ini-as am akken ur yi-teǧǧiḍ ara ad sellmeɣ ɣef yessi. D asellem i t-ixuṣṣ. Ih, yeɛni, iḥemmel yessi-s, netta yezzenz-itent. Sɛiɣ tazmert i wakken ad k-xedmeɣ ccer i tinna. Lameɛna Sidi Ṛebbi n lejdud-iw, lejdud-ik, yenna-yi-d dagi, iḍ iɛeddan, ini-as ḥader ad txedmeḍ kra i Yeɛqub, ḥader ad s-tiniḍ kra. Dagi daɣen nwala amek i s-d-yesseɛlem. Ini-as i Yeɛqub d acu i s-d-yenna Sidi Ṛebbi. Amek i s-d-yefkan Sidi Ṛebbi iman-is. Yugad dagi, ur yezmir ad ixdem kra. Yeɛni, am akken mali yeqsed ad s-ixdem ccer, yefcel tura. Yeẓra, mačči d Yeɛqub ara t-id-iqablen. Sidi Ṛebbi s timmad-is ara d-yilin zdat-s. Yewwi la défense-nnes. Ṣaḥit a Dda Yidir ɣef imeslayen-agi, ad nuɣal ar ɣur-k. Mi bɣiɣ kan ad s-iniɣ i watmaten akked tyessetmatin d-isellen lawan-agi, ur ttaggadet ara. Sidi Ṛebbi yella yid-wen, yeqqar-awen, win yellan deg-wen iɣleb win yellan mgal-nwen, yeɛni cciṭan. Ihi aytmaten, xas ur ttaggadet ara, axaṭer Sidi Ṛebbi d amḥareb-nwen, Sidi Ṛebbi d win yettḥaraben fell-awen, win yettḥadaren fell-awen. Akka i s-d-imeslay uḍeggal n Yeɛqub, yenna-yas: "Ḥader ili kra s-txeddmeḍ", i yezmer ad s-yini i cciṭan s timmad-is neɣ i yiɛdawen-nwen, akka iɛdawen-nneɣ d cciṭan, ɛla kulli ḥal, d Sidi Ṛebbi s yiman-is ay yeṭṭfen la défense-nneɣ, d netta s-yinin s yiman-is: "Ḥader, ur ttnal ara arraw-iw, axaṭer deg-sen i yella lferḥ-iw." Ur ttaggadet ara, kemmlet abrid-nwen ar zdat, liman-nwen ilaq ad yennerni, ad yimɣur, i wakken ad teṭṭfem arma d taggara, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek, ad tɛicem di ṛṛeḥma, d talwit, d lehna. Rnu-d a Yidir awal-ik. Ɣef wayen ɛnan dagi daɣen, ayen ɣef i ilum Yeɛqub Laban iɣaḍ-it lḥal, yenna-yas: "Acuɣer i yi-d-tukrem ayennat?" Tiɛencurin-nni, tisebdadin-nni, akka, les petites statues-nni. Ar ɣur-s, les statues-nni am akken sɛant lqima. Zemreɣ ad d-iniɣ ṭṭfent amkan deg wul-is. Dayen, zemreɣ ad d-iniɣ znuzuyen-tent, mazal ḍefren ayen liman-nni yellan di lǧiha n akkagi. Dagi, Rachel, yeɛni daɣen tella yiwet lḥaǧa deg teḍlem, d acu ara tt-yawin ad tawi, ad truḥ ar tmurt tajdiṭ, ad truḥ ar wanda ur ẓriɣ ara, teslan belli baba-s yettwabarek, yesɛa, tesɛa d acu ara tt-ixaṣṣen. Yeɛni tewwi inat-nni, isebdaden-nni, icṭuḥen akka yid-s, am akken ul-is yella kra i yeṭṭef, yeɛni tumna nettat kra s wayenni. Zemreɣ ad d-iniɣ, ur nezmir ara, amek i d-nniɣ, ur as-d-ɛiwdeɣ, mazal ad t-id-ɛiwdeɣ ɣer zdat, Ṛebbi ur yebɣi ara ad yebḍu wulawen-nneɣ. Ad ilin wulawen-nneɣ 100% d ayla-s. Amin. Deg laqar nekkni ma d-yessufeɣ deg ddunit, deg laqar-nneɣ s ikamyunen-nneɣ, s ttɛebgat-nneɣ, ad nserreḥ kullec. Yeɛni xemmeɣ ar win uqcic-nni ameẓyan iruḥen akken ɣef baba-s. Di lɛahd ajdid, ẓriɣ ma nesɛa lweqt neɣ amek? Ma tesɛiḍ lweqt, ma tzemreḍ ad teḥkuḍ, ḥku. Yeɛni bɣiɣ ad d-smektiɣ taḥkayt-agi ɣef wamek i d-yekker yiwen wass. Yenna-yas i baba-s, yenna-yas: "Ya baba," yenna-yas, "efk-iyi-d lḥeqq-iw." Yenna-yas: "Nekki ɛyiɣ deg liḥala-agi, tudert-agi." Efk-iyi-d lweṛt-inu. Efk-iyi-d lweṛt-iw. Ayen i d-iṣaḥen d lweṛt. Yenna-yas: "Nekk bɣiɣ ad ruḥeɣ. Ad ruḥeɣ, ad zziɣ ɣef yiman-iw, ad ẓreɣ ddunit amek tella." Yerna aṭas i yettmennin akkagi, ḥemmlen ad Temẓi, temẓi tḥemmel, baba-s yesɛa, ṣṣeḥ, baba-s yesɛa leɛqel, tamussni, iḥemmel mmi-s ameẓyan. Dɣa yexdem akka, yefka-yas amur-is. Yenna-yas: "Atan umur-ik, d i tebɣiḍ?" Yenna-yas: "Atan." Dɣa iruḥ. Acu i d-nnan? Idda kra, lḥaṣun, imi yesɛa akkenni aṭas n leḥbab, akk, zemreɣ ad d-iniɣ leḥbab deg idrimen-is, deg nec i yesɛa. Aṭas imiren asmi yesɛa, zzin-d akkit. Yenna-yak deg tmurt-nni i iruḥ akken, asmi yečča kullec. Dɣa yenna-yak ur yufi yiwen, yebda icedha ad yaf lmakla, ad yečč axerrub-nni i tetten akken yilfan i ikess. Yerna mmi-s yella d baba-s, ulac ayen ixuṣṣen, sɛan iqeddacen, tiqeddacin, lmal, ur ixuṣṣ wara, yezmer ad yili d amɛellem amecṭuḥ akkagi. Dɣa yextar i wakken ad iruḥ ar ddunit, ad izhu akkagi. Yextar yiwen umur, amur-nni n diri n ddunit. Dɣa aqcic-agi, asmi yeẓra tamḥeqranit, tezmer deg ddel deg yella, lexṣara deg yella, ixemmem deg yiman-is. I d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, ad ikcem ar yiman-is, yebda yettxemmim, yettmeyyiz. Yenna: "Deg uxxam baba ur ixuṣṣ wara. Kullec, d aqeddac-nneɣ, yugar fell-asen lxir." Aql-iyi dagi, d axerrub-agi tessen akka yilfan, tufiḍ ɛerwa i t-id-yefken akka, ur yečča ad iṛwu. Dɣa yenna-yas: "Ihi ad kkreɣ kan, ad uɣaleɣ ɣer baba." Yenna-yas: "Ad s-iniɣ i baba," yenna-yas, "ma awḍeɣ ad s-iniɣ a baba, ɛfu-yi, denbeɣ fell-ak, denbeɣ ɣef Sidi Ṛebbi, tura ḥseb-iyi axi am yiwen seg iqeddacen-ik, ur iḥetteb ara d mmi-k." Akka i ixemmem. Dɣa d acu neẓra di Tira Iqedsen ayen yuran, yenna-d baba-s yettraǧu-t melmi ara d-yas. Yenna-yak ɣef lebɛid i t-iẓra, iɛqel-it akka, yuzzel ar ɣur-s, iger-it gar iɣallen-is. Ur t-yeǧǧi ara ula ma s-d-yini kra akkagi. Yendeh i uqeddac-is: "Zlut aɛejmi-nni yerwan akken xedmen tameɣra. Mmi atan yellan yemmut, yuɣal-d ɣer tudert." Amin. Lferḥ yettili deg uxxam n Sidi Ṛebbi akka, mi ad d-iẓer akka yiwen umednub, yuɣal-d ɣer baba-s, yendem deg wayen yexdem, d ayen yessefraḥen aṭas ul n Sidi Ṛebbi, mi ad d-iwala mmi-s neɣ yelli-s akka, tendem deg yal lecɣal-is, tuɣal-d ɣer ɣur-s. Nwala yeɛni acḥal yettili lferḥ deg uxxam n Sidi Ṛebbi, kra n tikkelt i deg ara itub bunadem, deg ara yendem deg yal lecɣal-is, ad yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi. Amin. Ṣaḥit a Dda Yidir, d imeslayen igerrzen, d imeslayen i k-yenna dɣa ad s-d-ɛawdeɣ tikkelt-nniḍen, yenna-yak Buṭrus: "Aniwer ara nruḥ fell-ak a Sidi? Kečč tesɛiḍ imeslayen n tudert ur nfennu." Sidna Ɛisa Lmasiḥ, taqsiṭ-agi d ayen yellan di Linǧil, tesɛa tudert ur nfennu. Ṣṣeḥ, amin. Ṣṣeḥ. Amin. Twalaḍ, imi d-yewwi taqsiṭ akka, nuɣal-d akka si Yeɛqub, neǧǧa-t akka ciṭ ar deffir, xaṭer nenna-d mkul tikkelt ma ad neḥku taqsiṭ, nettawi-tt-id ar tamuɣli-nneɣ tettawi-yaɣ ɣer Lmasiḥ yellan ass-agi di lɛahd akka ajdid, amek i ɣ-iqebbel, amek i ɣ-ittraǧu, amek i yefka tudert-is fell-aneɣ. D tidet, Arezqi, ulac ayen yeḍran zik ur yesɛi ara lmeɛna di Lmasiḥ. Neɣ axaṭer Lmasiḥ yenna-k, usiɣ-d ad kemmleɣ ayen yuran fell-i, neɣ ayen yuran di Tira Iqedsen di tazwara. Ṛebbi mačči d amdan awakken ad ibeddel ṛṛay-is, neɣ ad ileḥḥu akken nniḍen. Akken i t-id-yenna zik ara t-id-yini tura, d win yellan zik i yellan tura, i d-yilin i lebda. Ṛebbi i d-ifkan tira-ines, ulac amdan izemren ad tt-yekksen, neɣ ad tt-yemḥu, neɣ akken s-qqaren, ad teggumiḍ. Awal n Sidi Ṛebbi d awal yeḥyan, yesɛan azal, yesɛan lmeɛna, turasina, yeɛni tezdeɣ deg yemdanen, ur tezmir ara ad tbeddel. Akken i d-yenna deg wawal-is, Lmasiḥ, yenna-k idurar ad ɛeddin, ma yella idurar, d ayen tettwaliḍ, d ayen ur yezmir ara ad ibeddel umdan, ad fnun. Ḥṣut, awal-inu akter n idurar-agi, xaṭer idurar ad fnun, igenwan ad fnun, ad ɛeddin, awal-is ur ifennu ara. Bac kan ad twaliḍ, yeɛni, tazmert n wawal n Sidi Ṛebbi tesɛa ẓẓayet, ur tezmireḍ ara ad tḥerkeḍ-tt. Nekkni ɣas akken tura neqqar-d tidet d awal n Sidi Ṛebbi, laṣel-is di Ṛebbi i tella, d win ixelqen igenwan d lqaɛa, d win i ɣ-d-ifkan ɣer dagi ar ddunit, nleḥḥu ɣef leḥsab n lebɣi-nnes, akken i d-yewwi amecwar-agi ɣef Yeɛqub. Tura ad nwali daɣen tisebdadin-agi kat, d acu n nnger i d-wwint, ara d-awint, ad d-glunt s taggara i Rachel. Tura akka i tt-id-ḥkiḍ deg udrar-nni kat, axaṭer akken i d-neqqar, ulac ayen ara txedmeḍ ur t-id-yeɛlim ara s Sidi Ṛebbi. Yeɛqub ur yeẓri ara Rachel tewwi-d tisebdadin-nni. Netta terra-tent akkagi ddaw, teffer-itent ddaw n welɣem-nni, netta yettqellib, yeqqar tewwim-d tisebdadin. Yeɛqub yenṭeq acu s-yenna. Yeɣra-d yid-m, yeẓra, yenna-yas, nnger ara d-yawi win i d, la kra, ma la kra i d, win i d-yewwin lḥaǧa sɣur-k. Win i d-yukren lḥaǧa, ad inger. Asmi yeqleb, ini-as, tqelbeḍ, ini-as, tḥesbeḍ-iyi d amukar nekkini. Tḥesbeḍ-iyi, d acu i tḥesbeḍ? Lḥal yeṣfa leḥsab-is ukud. Xaṭer yexdem leḥsab-is s ṣṣfa. Tura Yeɛqub yettnadi ad yelḥu deg Sidi Ṛebbi s ṣṣfa, mačči s tukerḍa, mačči s lexdeɛ. Alors ur d-yewwi wacemma. Acu ur yeẓri ara Rachel, tewwi tisebdadin-nni, terra-tent ddaw n welɣem-nni kan, nettat naqal s leḥmel i tella. Akken. Ur tebɣi ara ad tekker, tenna-yas di leɛnaya-k, ur zmireɣ ara, aql-i uḍneɣ, ur s-tenni ara s tadist, tenna-yas aql-i kan, meḥsub ɣur-i lecɣal-nni n tlawin, ur zmireɣ ara ad kkreɣ. Alors yeǧǧa-tt, wamma nettat teffer tisebdadin-nni kan, dinna kan. Wamma Yeɛqub, acu s-yenna? Ini-as, nnger ad yawi ma la kra tufiḍ yiwen, yella kra yuker syagi kan. Ad nwali ɣef taggara, s tidet, asmi d-ilul weqcic i Rachel, Rachel temmut di leɛtab. Akka twaliḍ, yeɛni, Ṛebbi ulac tteklax deg-s, la justice, akken bɣu nenna-d, akken yebɣu yelḥa Ṛebbi akked-k, amek s-qqaren, taḥeqqit-is ɣef yimdanen akk merra i tleḥḥu. Acu s lweqt-is, Ṛebbi ayen i d-yeqsed, neɣ ayen i d-yenwa ad t-yexdem, neɣ ad t-id-yefk, ad t-yefk-d s lweqt-is. Netta ma d lweɛd-nni ad t-id-yefk akken ikat si tazwara, yefka-t-id i Yeɛqub, mačči i Rachel. Ṣṣeḥ. Ṣaḥit, Ali. Ok, donc, rnu-d ma yella kra tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ. Donc, zemreɣ ad kemmleɣ kra n tseddarin dagi. Ini-ak, i tura, imi d-tbeggneḍ ad truḥeḍ axaṭer tcedhaḍ axxam n baba-k, acuɣer ur tukreḍ tiɛencurin-iw? Sidi Ṛebbi, Illu n Ibṛahim, n Nahur, Illu n lejdud-nsen, ad yili d lḥakem gar-aneɣ. Yeɛqub, yeggul Yeɛqub s yixef n baba-s Isḥaq. Yeɛqub yezla ɣef udrar-nni iseflawen n lmal, iqerreb-d atmaten-is, iqerreb-d atmaten-is ad ččen, mi ččan, iɛreḍ-d, dagi, inek, iɛreḍ-d atmaten-is ad ččen, sɛeddan iḍ ɣef udrar-nni. Dagi ttefran ɣef win ɛnan tiɛencurin-agi d-ukren. Akkagi, d ṣṣeḥ ur ten-iẓer ara, yernu Yeɛqub yeggul, ini-as, yeɛni, mumkin ad d-bin ar yiwen, ini-as, ad inger, yeɛni. Xaṭer ul-is yeṣfa, Yeɛqub. Mi d-iruḥ, yebda yettiṣfu, yebda yettiṣfu. Zemreɣ ad d-iniɣ mi d-iruḥ, yeɛni, ṭṭbiɛa-s, kullec akka, yefhem. Yefhem d acu. Yeṣfa leḥsab-is déjà akked uḍeggal-is. Donc yebda, yebɣa ad yuɣal ad ibeddel abrid, yebɣa ad yuɣal akka deg ubrid n tidet, mebla lexdeɛ, mebla tukerḍa, mebla trafic, mebla. Akka, Ṛebbi i as-d-imeslayen, tura yeẓra, zemreɣ ad d-iniɣ, di ddunit ulac win yeṣfan 100%. Illa, Ṛebbi yessen-aɣ, yessen amdan yexleq. D acu, tura, yeqsed-d i wakken, kra ma iteddu, yettqerrib anda yella gma-s, kra ma yesselmad-as Sidi Ṛebbi amek i ilaq ad yili. Nekk d ayen yessefraḥen aṭas, zemreɣ ad d-iniɣ, di tikti-nni n gma-s. Amek yeɛni i s-iruḥ, yeɛni, din i walaɣ tamusni n Yeɛqub, amek tella tmusni n Sidi Ṛebbi fell-as. Dagi, am wakken i nwala ɣef udrar-agi, ččan, am wakken i xeddmen zik-nni, ma xedmen tagella akkagi, tagella n lemleḥ. Tagella n lemleḥ, imi ara ččen akkagi ad yiwen, msefhamen, msefran ɣef kra, ad ččen akken, d ayen yesɛan lqima tameqqrant. Bla ma ruḥen ɣer nnuṭir, neɣ lqayed, neɣ akka, imir-nni ad qqimen ad ččen, ad mɛahaden, wa ad yettqadar wa, ad t-id imsefraqen. Tusemma Laban d watmaten-is akkit, d widak yettuɣalen s axxam, ma d Yeɛqub d widak izdaɣen, azekka-nni ṣṣbeḥ kkren-d i wakken ara kemmlen abrid-nsen. Ar tmurt n Kanɛan, ar tmurt n Kanɛan. Anda yella baba-s? Anda yella baba-s akked watmaten-is? Ih, anda i t-yettraǧu, tura, anda i t-yettraǧu, ad imager Izaw. Dadda-s. Ɛicu. Ɛicu. Anda i t-yettraǧu dadda-s? Anda i t-yettraǧu, zemreɣ ad d-iniɣ dadda-s? Yella t-yettraǧu, yeẓra meḥsub ata ad ileḥḥu. Yettraǧu-t, yeẓra ad t-yaf dinna. Yeẓra ad t-yaf din, yerna ur yettu ara, ula ma 20 sna ayagi, yeẓra belli urrif n gma-s yessen-it. Yessen-it akken iwqem. Yeẓra tikli i tedda ar ɣur-s, zemreɣ ad d-iniɣ, ɣas akken ihder-as-d Sidi Ṛebbi, ɣas akken yerna di tmusni, ɣas akken yesɛa aṭas n lmal, akk tagi, yella kra lxuf deg wul-is. Yeẓra belli gma-s, timlilit ara yemlil yid-s, di teswiɛt-agi, ɣef tura n Galɛad, ur yeẓri ara amek ara tefru taluft. D acu, nwala daɣen amek i yettkemmil abrid-is. Mačči ad s-yini ad beddleɣ abrid, neɣ ad ruḥeɣ kan ar beɛd tmura, ad qeɛdeɣ iman-iw, atan sɛiɣ lmal, atan sɛiɣ kullec. Xaṭi-k, Ṛebbi yenna-yas-d ad tuɣaleḍ. Dagi d lqesd n Sidi Ṛebbi. Yenna-yas ad k-id-rreɣ alma d tamurt n Kanɛan ansa truḥeḍ. Ṣaḥit a Dda Yidir. Tanemmirt-ik, imeslayen igerrzen. Ɛli, ad k-d-ḍelbeɣ kan akka, ma yella tzemreḍ akka ad teẓẓalleḍ akka s kra n dqayeq, même pas dqayeq, xaṭer ur d-qqimen ara dqayeq, qqimen-aɣ dqiqa. Taẓallit kan akka, Sidi Ṛebbi, vraiment, ad ibarek wid i ɣ-d-ittwalin. A Baba Ṛebbi, keččini yesɛan tayri, kečč yesɛan leḥmala, sers-itt-id deg wulawen n watmaten akked tyessetmatin, n wegdud-nneɣ, neɣ tamezgida-nneɣ. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, sers-d ṛṛuḥ-ik, i wakken ur tɣelli ara, i wakken ad d-ibedd wawal-ik am lefnar deg wulawen ad ifeǧǧeǧ, i wakken yal yiwen ur k-yessin ara ad yesteɛref, tagecrirt-nsen ad terẓ lqaɛa, i wakken ad d-bedren awal-ik. D kečč i d Ṛebbi, kečč i d amsellek. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, kečč i d-yusan ad tefkeḍ tudert-ik fell-aneɣ merra. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik a Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ṣaḥit a baba. Amin. Amin. Ṣaḥit a baba. Amin. Ay atmaten, a tiyessetmatin, akka d-newweḍ tikkelt nniḍen daɣen i taggara n tedwilt-nneɣ, imu nsemma Laṣel n tidet, lameɛna nweɛɛed-iken ad d-nuɣal ar ɣur-wen tikkelt nniḍen, ad d-nernu, ad d-nawi ajdid ɣef wayen yeɛnan Yeɛqub, u mazal wiyaḍ ar zdat. Sslam-iw bɣiɣ kan ad t-ssiwḍeɣ i Nadiya, argaz-is, akked arraw-is, Daniel akked Fatiḥa. Qqimet di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen. Amin.